ma. Na ni kpali ma risiki ni zaya ŋɔ ŋɔ kpali la a bi mali amaa ka ni ŋmɛri ŋuna n nabi a ni nyɛ ma kɔpi zuɣu o Naawuni. A maŋ ka barika, a maŋ ka barika ka wuha. A maŋ ka barika ka wuhira ni a tum ma. Man yɛla yɛlimaŋli man bi tura mom ku zaɣim ma n ba ŋuna a ku yɛn gari ni a bomdi a bomdi ka ti yɛli ni na. La ilaha illallah yɛn chɛ ka nyaɣisim bahi yoli ka chɛ bia. Niŋgbuna bela ŋɔ ka ʒiini daaŋa ni. Domo ka a bɔri ni o kuli ŋɔ. Wai! A di daa daŋ paɣ kpuɣibu ŋ-ŋɔ mini a dapali di bi nyɛla yim. A di daa daŋ paɣ kpuɣibu ŋ-ŋɔ mini a dapali di nyɛla yim. A n-fa m-bo ka n nya din ni. M ba m-bo bɔrimi ni o ti be biɛri yoli. Bɛ ka lala. O a na bi shɛm di gbali n-daa bala. Dinzuɣu ka yɛn yo bom doo. O ti bi ŋun niŋ tuuba maa gba baŋmi ka niŋ tuuba. Chɛ a suhu doya. Ma ni niŋ tuuba gba di ku feefu ma nabi. Bee di ti ku be shɛm maa ni di ni yɛn kpɛɣi ti. Zuŋɔ a yaɣi paɣisaribila o. Ŋuna yaɣi paɣisaribila. Sisto n-nyɛ a maa o. Ŋuna nyɛ sisto. O di ŋɔ a ni pam miriti la doo maa ku. Naawuni gbanti ka o chani maa. Ŋuna nyɛ gbanti. Gbanti. O o ban bia ŋɔ yaɣi gbanti niŋbu. Gbanti ya. A ku mi niŋ gbanti ŋɔ. A wum gbanti ya. Eh? Doo kula saago kubu ka a lihiri o ko kpaŋ ŋma hɔrɔ o ʒe kpama ka nina ŋɔ ka di niŋ kpoo. No wonder, no wonder ma doo gba niŋdi gbɛnt. Doo gba niŋdi gbɛnt. A niŋ gbɛnt ka kuli gbubi n-kɔhi hali ti kuri ka kuli n tooi bo paɣa pahi n zuɣu ŋɔ maa din bi tɛhira. Ŋuna a ti ti yoli din ŋmari yoli ka paɣa gaŋlana. A nya din ŋmara ka sokam mi a yaŋɔ ŋɔ ŋuna a yɛli shɛli. N tɔhiri bi niŋ gbɛnt. A gba lahi bo paɣa pahi n zuɣu. A ti ka nyɛla a bo paɣa pahi n zuɣu ka a musulinsi daadiini shɛli a niŋ tuuba o ka di pali. Yanara. Ka di pali. Yanara. Bent. Munafiki kpibo na nyɛ ma. Ti ŋmara nya. A doo ŋun bee ku yiɣisina n-kuli gbubi paɣa gabi hali nti nya o zabipiɛla, to munafichi n-nyɛ a. Ŋun ni kuli yi nya saawara ni o ka o yɛn mali so shee o paɣa. N ka o bia ka o mali tura. O ka o yɛn mali so shee o paɣa ka a naan lan kpuɣi n kɔŋko ka n dɔɣi gbini ya bihi balibu ŋɔ maa ka a ku paɣi a Duuma Naawuni. Eh, ka a kpuɣi n ko ka n dɔɣi bia ka o nyɛ takahitifo ka a ku paɣi Naawuni nima paɣi dama lan kam di nyɛla takahitifo. Ŋun ku a yɛn lihi ka o ni zab nyuli. Ŋun ku a ku yɛn lihi ka o ni zab nyuli. Mom, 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 di saɣiya di ŋmanila a yɛri ma di taachiri ma. Baby. Baby, ka ka baby WhatsApp n nyɛli. A a yɛri n ba, a yɛn niŋ niŋ bi zabiri takahi maa. Ku nyɛ ma No, no, ka no, no, chaŋ. no, no. Ka la Dagbanli ka n yɛl o maa. Maa ni ni Dagbanli m-bala. A jɛma bia ŋɔ ni bi zabiri ta ka o mili poli poli niŋ o. Ka chɛ di ʒiɛm n kuna ni chaŋ ti lu biɛɣu ni ni mɔŋ ka ku ʒim ni ni loli hali. To nyɛ ma. Who is Gbant? Gbant. Who is Gbant? You are man like Gbant. A ba so a a ba daawura n-nyɛ Gbant. Ʒi ma shɛ. Ʒi ma nyaɣi o zuɣu bɔbɔra a yi ku ʒi ni ka ʒi kpe. Face to face is better than sokam mali o zabiri o zabiri n-doli so shɛli. Ku chɛ ka n zaya ka a ʒiya. A daŋ zaa n-nyɛ Gbant. A tuzo paɣaba zaa gbant. Nazo a deenim zaa gbant. A chaŋ yiɣisi a ni doli tiŋ o. M bi bɔri ni a yiɣisi. Nazo ka yɛli, M bi bɔri ni a yiɣisi. M ti bɔri ni a yiɣisi ni yɛla. Amaa din na ʒi saha shɛli, ku ʒi tiŋgbani ŋɔ, ʒi nimaani. Hey, Ʒini ma ʒini ma. Wa, subhanallah. Kai!